Мускав облаҫӗнче «Ҫар 2022» ҫарпа техника форумӗ малалла пырать. Унта Чӑваш Енри 14 предприяти хутшӑнать. Ҫиччӗшӗ пӗрлехи куравра хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Ытти пӗрлешӳсем уйрӑм стендсем хатӗрленӗ. Вӗсен йышӗнче Шупашкарти «Лента» предприяти те пур. Форумра вӗсем тӗрлӗ продукципе паллаштарчӗҫ. Ҫарпа техника форумне «Лента» пӗрлешӳ кашни ҫулах хутшӑнать. Предприяти яланах уйрӑм курав хатӗрлет. Пӗрлешӳре хатӗрлесе кӑларакан продукципе тӗрлӗ тытӑмра усӑ кураҫҫӗ. Ҫакӑ илӗртет те форума килнисене. «Лента» пӗрлешӗве 1942-мӗш ҫулта йӗркеленӗ. Предприяти шӑпах Хӗрлӗ Ҫар саккасӗсене пурнӑҫланӑ. Тӗрлӗ хӗҫ-пӑшал, пулемет пайӗсем валли усӑ курнӑ предприяти продукцине. Халӗ «Лента» пӗрлешӳ ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Ҫӗнӗ йышши технологисене хӑвӑрт алла илсе хӑватлӑ утӑмсемпе аталанса пырать. Тимӗр ут, самолет, автомат, тумтир – кашни тытӑмрах ҫак пӗрлешӗвӗн таварне курма пулать. «Лентӑра» кӑларакан хӑш-пӗр хӑйӑва ҫӗршывӗпе те урӑх тупма ҫук. Сӑмахран, сарлакӑшӗ улшӑнса пыраканни те пур кунта. Пуҫламӑшӗнче унӑн пӗр виҫе, варринче – тепре, вӗҫӗнче – урӑххи. Ӑна ытларах чухне пӑшал тытӑмӗнче, пулеметра курма пулать. Тумтир пайӗсене пӗрлештермелли хатӗре тата ятарлӑ хӑюсене те ҫак предприятинче кӑна кӑлараҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ тӗслӗ, ҫав шутра ҫар тумӗ валли те. Тӳсӗмлӗ материалтан хатӗрленӗ тумтир пахалӑхӗ те ҫӳллӗ шайра. Предприятинче тӗрлӗ технологиллӗ хӑю кӑлараҫҫӗ. Сӑмахран, ҫутта каялла тавӑраканнисем. Вӗсене хӳтӗлевпе промышленность комплексӗнче те, ахаль ҫынсем те кулленхи пурнӑҫра усӑ кураҫҫӗ. Тӗслӗхрен, каҫхине ҫул урлӑ каҫнӑ чух пӗлтерӗшлӗ ку. Хӑйӗн продукцине пӗрлешӳ Раҫҫей регионӗсене кӑна мар, ют ҫӗршывсене те сутать. Эппин, «Лента» предприятин пуласлӑхӗ пысӑк.